Tiripon amay Domingong aga sa hampang Candaraga Municipal Hall ang lampas 400 na bikers hali sa man iba-ibang lugar sa nasyon. Ini para sa panduwang taon kan mayon 360 Bike Challenge. Asin sabay sa pagputok ang gunshot, sarabay ining nagpadyak. And there you go! Mayon 360! Si Dr. Livy, hali pang Manila. Excited na makabali sa bike challenge. Sabi niya, sarap man siya sa partisipante kan enot na taon kan challenge. Excited ulit na i-try yung Mayon 360 for this year. Si Gino na miyembro kan Legazpi running team aminadong mas tuod magdalagan. Ikinaugma na makabali naman sa bike challenge. Gusto ko pa kasi ma-experience ko yung, actually, always naman namin sa Arenor, pero gusto ko lang experience yung maraming kalahok, yung hindi lang kami-kami, then may mga ibang kasabay. Presente sa aktibidad ang celebrity biker na si Ira Lopez asin si Senator JV Ejercito. Bumalik kami for the second time kasi sobrang nag-enjoy kami last year. And siguro yung difference from last year, medyo mas marami ang participants ngayon kahit na very active yung volcano natin. And mas maganda yung weather kasi buong ride walang araw, walang init. Well, Papa, I congratulate JC Legazpi for and Ako Bicol for the annual Mayon 360 Challenge. It's a nice gathering. More than hindi naman competitive, pero yung physical fitness, activity, yung camaraderie, masaya. Oo. Total na 83 kilometro ang trail na malibot sa mga syudad asin banwaan sa palibot kan Bulkan Mayon. Padrino sa aktibidad ang Junior Chamber International, katuwang ang Bicol Party List. Sigon sa organizers, obheto kan aktibidad, duwan magkatipunin pondo para sa mga proyektong benepisyaryo ang mga pamilyang naapektaran kan pag-aalburuto kan Bulkan Mayon. So ride safe and have fun. Hope everyone will be able to finish the challenge. Laom kan organizers, apwer sa obheto kan aktibidad ng makatipunin pondo, lugod naging liabe ang aktibidad para mapakusog ang turismo kan probinsya. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Pan.